Debattidu evit ar videogenta e regret ar rekipe e zawar, ar rekipe barenou e dach. Diom dei! Neuze rede vo deoc'h kaout ter bananezen, diou loyad mel, pem a gantor 50 gram kant kelvez, pevar a pevarugen gram grenlin, kant c'hwer a 30 gram malzenou chokolad, 6 a gantor 50 gram bananez ser, kant 60 gram kant dimezel. Daou c'hant daouzek a pevarugen gram ker, hag ur meuda dolenn. A-raok kregi, rede deoc'h lakad ar fan da demant da kanderez a pevarugen. A vremañ, kroget vo avad gant ar rekipe. Neuze, kemerit ur plad a flastrid ennañ an ter bananezen gant ur fourchetezen. Ur vez gret, ouzhpenit diwloyad vraz-mel a meskit an daou a sandez. Goudeze, ouzhpenit an daou 120 gram a pevarugen ker hag ar 40 gram a pevarugen grenlin. Laoust kit a gostez ar meskaj a kemerit ur gontel hag ur blantken didrocha evit pilat ar 5 gram hag an torkan kant kelvez hag ar 160 gram kant dimezel. Diwalin mat d'obiziet. Lakit neuze ar pezh emaoc'h o paouez pilat ar meskaj hag ouzhpenit ar bananez ser, ar malzenou chokolad hag evit echui ar meuda dolenn. Bremañ, rede deoc'h meskan mat pep tra gant an daouar. War ler, lakit ar meskaj en ur plat gant pep ur parch evit nebek feket. Pouezit mat war ar meskaj evit ma vefe kompakt a lakit da boazan er forn e pa dugen minutenn. Setu, preste, no peus nemet da drocha evit kaout paraigou e dach deus ar ment a blij deoc'h. C'hwez vat a zo. Te oa ket ziez neketa?